Sunday te jaga sob te manai thakia nishina United Baptist Church Tulozuma te bi Mother's Day manaishe. Ama khan ke honor kuri kena nathakia ama khan ke tribute di kena. Church te senior ama khan, tai khan laga ama khan laga morom yad kuri kena gana ekta gai dishe. Etu homoi UBCT pastor Abeni Lotha pra ama khan kinika family aro society banai de, etu opor khota kuri kena Bible pra example khan anishe. Tai aro koishe ki Mother's Day etu khali ekta ama ke honor kuribole nimite nohoi, kintu church te ama sob ke mili kena ahi kena tai khan ke encourage kuribole nimite ase koishe. Ama nathaki ja khan ke pastor pra mon chutu nakuri kena tai khan laga bhal legacy yad kuri kena celebrate kuribi koishe. Aru aji ama khan kiman jon ahi kena ase, apni khan sob bishi sundor dikhi ase de, aru apni khan sob ke bi very happy Mother's Day koi kena apni khan sob ke wish kuri di ase. Ami khan karne, ama khan toh hoile toh kiman ami khan karne important ase, kiman ami khan apni khan ke morom ase, etu toh aji laga din te kobo lage, enika laga nohoi. Ami khan para words para express nokorile bi, ami khan laga mon deep down in our heart, apni khan ke kiman morom ase, etu toh Isor jani ase de, koi kena ama khan ke bi etu ekta kobole mon ase. Aro aji laga din nishina toh bishi important bi ase. Kile koile enika time te ami khan as a church eki logote ahi kena ama khan karne prarthana kuribole para laga opportunity ekta ase. Enika laga din te ami khan nijor laga ama ekla nohoi kena mothers in general, tai khan ke bi honor kura laga din ekta, ama khan ke encourage kura laga din ekta, prarthana kura laga din ekta, value kura laga din ekta enika ase. Ama para nijor laga family serve kuri kena ja somoi te, Isor ke seva kuri kena ja somoi te, ama khan ke encourage kuribole, strengthen kura laga somoi ekta ase de, koi kena etu bi ekta somoi pa karne Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aro jun manu aji ama nai enika thakibo, etu para ami kobole mon ase, mon dukh nokoribi de, etu aji suku pani gira laga, mon dukh kura laga din nohoi de, kobole mon ase. Hoile bi apuni laga ama ke yad kuri kena tai laga life celebrate kura laga din ase. Apuni laga ama thaka time te ki apuni ke bhal shikai dise, ki apuni ke age kuri kena loi jai dise, ama laga bhal tu yad kuri kena Isor ke thanks de kena koa laga din ase de koi kena etu bi ekta encourage kuri di ase.